Ingdeng sirkep KYF ahut kachepaduk atum aphan karcho. Bambathar along EM Lunsing Teron aphan karcho. Kardom, neli Birta Live thanpangpi Sami Rini Mailin Timungpi. Lason angton pen birta arjupon-ik tha. 1983 aningkan Howraghat HS School kepathu aklam along kepadopon ingdeng sirkep Karbi Riso Nimso Rong Aje ahut Sangti Mili aklam along kachepadukpon atum aphan sang karcho lapen kachikimo asai padopon. KCS Tiri amaiphu Chandra Sing Kro pen lama ingthurponsi alohi aman pen KAAC EM Surya Rongphar, abarim EM Khongsing Rongpi, Howraghat Municipal Board Chairman Bidya Sing Teron atum chetongdun. Vothong Aji pen Birta Live pherangke Hensing Tokbi report. Tiri amei ahin pen kedengpon kedamtang apor ahut Karbi Riso Nimso Rong Aje karcho katalon ahut keklem kechepadukpon tang atum aphan karcho lapen kachikimo labangso asai ingdeng si dengponlo. Pini ladak havar kehat labangso along lake kedamtang pharo kre sirkep ra throk nerkep ra kethom aningkan si ingdeng sirkep Karbi Riso Nimso Rong Aje nangtalonlo. Halabangso ahut penang an keklem kechepaduk atum do, penang an abangke arnam ani kangkanglo, pen penang an atum kedobomlang. Si la kedobom atum aphan abang nelitum archo tekanglo, lapen karlitang atum aphan nelitum chikimo tekanglo. Lasi ning thelo pini ladak kadokave havar kehat along keklem kedam kepipon penang an kethe keding atum chetongdun. Alanglitum nangchetongdun pen pini kabijutang asong aphan labangso si ardi nangpidunlo, pidun labangso si ning chetheponlo. Te non nangkeleji Karbi Riso Nimso Rong Aje phokep angdeng mate sarkali talonpon mesen pen chunpon ingpo si neli ning chethepon. Ate penang mate non nangkeleji phokep angdeng mate sarkali talon ahut Bharat a Rashtrapati mate Indian a President Droupadi Murmu pati nangli Karbi Riso Rong Aje aphan kesikponlo. Lapen non an kevangji angring ta ilitum theklonglo. Lasi ning the puthot kadokave Karbi arat atum Karbi Jutang Chepala Asong aphan lam an to se nang-ong chan di kisi ning chethepon. যে 2024ত যি হ'বলৈ কাৰ্বি যুৱ মহোৎসৱ, এই 50তম যুৱ মহোৎসৱ হ'ব। স্বৰ্ণ জয়ন্তী উৎসৱ আমি পালন কৰিবৰ কাৰণে কাৰ্বি কালচাৰেল ছ'চাইটি কেন্দ্ৰীয় কমিটি আমি যো-জা চলি আছে। আৰু যে আজি এই Jakong phli arni Bambathar polling station along local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron aphan karcho padopon. VDC Chairman Rajesh Teron, Dokmoka Municipal Board Chairman Prahalad Timung atum chetongdun. Vothong Aji pen Birta Live pherangke Hensing Tokbi report. Kang, nelitum rong krehini. To, lasi la rong krehini arat aphan hang-et pen, nelitum la BJP arat an chingrum pen, nelitum EM sir aphan chophalo. Lapen te nelitum Bambathar along, nelitum second prize, nelitum nong-e longpo. Lasi, nelitum EM sir aning rengme pen, nelitum aphan musuri pak pharo pho susi amusuri nelitum aphan nangtekanglo. Lasi alangli aning kangsam, pini abangke alangliphan pahaidet pen, aning kangsam pen nelitum rat aphan bangso aphrang ta nangpu je prize si palongpon lote nong-e ta piponji pu, lasi second prize anong-e laso aphrang ta piponlo, lapen te kadokave rat atum pen ane khas chora phuiji pu ta alangli piponlo, lasi laso ateng pen pini nelitum EM sir vanglo, chopha pen vanglo, alohi hisap. Lasi ilitum kadokave rat ta chetodunpet pen pini amei abang ta pachunponlo. Lasi kadokave kevang abangphutin ilitum BJP aphan kachinghon arat atum aphan anta pini musuri abangke kadokave anta ronpon laplo. Ilitum EM sir aphan ke kachoroi ke lalo, ilitum aphan alangli kanghon pen ason ason a-scheme ta alangli nangvanpilo. Tovar pen danglok ilitum la BJP sorkar alangli Lunsing Teron aphan pahaipondet pen ilitum dak tovar ghat pusitame aphrang asorkar ke la-an ke ilitum aphan hubidha nangpipe, lasi non la BJP sorkar vangdet pen ilitum kachelar ason ke chetheklonglo ilitum Bambathar angkang. Atheke tovar, halaso thu Congress sorkar athu tovar kahingno ko-an ke chehelat kesung, bangso kesung pen ta non nelitum rat atum ejok. Lasi rat atum abangke aning aronglo, nelitum la Lunsing Teron sir aphan pahaidet pen nelitum abangke rat atum abangke aning arong pen pini tame sar ta nang-inghon tekanglo. Lasi nelitum aphan sar aphan ke choro parpi. La election tame nelitum sar alongsi do thiti, adap thiti lapen nelitum la non sambai second position abangsi nelitum tuisam abangke longponlo. Lasi non sam ke nelitum lasonsi klemponpo je kevangji election ahut abangke first position abangsi nelitum mathaponpo. Lasi choro parlo yam sar pini. Pini birta abangke labangsi kangtonpon-iklo, lang-ik bomtha Birta Live.